Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ŋa bankoo moo bee kontoŋ, all the political parties mennu ye a loŋ ko wolu be bankoo kaŋ. And equally ŋa n na ɲaatonka baa kontoŋ, meŋ mu n na alifaa ti, party leader and secretary general, lawyer Ousainou Numukunda Darboe, ŋa a kontoŋ ka a tentu ka a jayi. Yoo, doo lafita doroŋ ka jaabiroo ke n na one of the minister la, meŋ mu Hamat Bah ti, tourism minister. A ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye a fo, biriŋ a be too ɲiŋ kono. Ntolu mennu ye a loŋ ko n be bankoo kaŋ, n niŋ Hamat Bah kaaɲanta bankoo ɲiŋ kaŋ, n disappointta baake, n jikilateyita Hamat Bah la kumoo la, a be meŋ fo kaŋ bankoo moolu ye. Ka a yitandi ko fondincoolu mennu ye a loŋ ko i ka taa baakuye la. A sunoo warata, a jaakaloo warata, a kumakaŋo ɲiŋ ŋaybeta. Bari wo minister meŋ ye a loŋ ko ate le marata n na tubaabu luntaŋo la bundaa la, ŋaybe kuwolu fintita ate la maafaŋo la already. Daameŋ ye a loŋ ko ate be dookuwo la Ministry of Tourist, as a minister, a naata a diŋo fanaŋ samba jee ka dookuwo ke jee. Yoo, karaŋo meŋ ye a loŋ ko a ka ke bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ karaŋo meŋ ye a loŋ ko a ka ke bantala, ŋa a miira n na londoo to, haymaroo to, fahamuroo to, niŋ meŋ ye university ke jaŋ, i ye university ke Oslo University, ŋa a miira, karaŋo ɲiŋ na tembedaa bee mu kiliŋo le ti. Yoo, bari Hamat Bah wo ye a diŋo taa ka a samba ka dookuwo dii a la. Yoo, n na bankoo la luwaa faŋo foloo foloo, wo maŋ tara sondi wo la. Bari Hamat Bah ye a ke le, moolu naata a waliŋ puru ka a kacaaɲooyaa, a naata kamfaa ka wolu jaabi kumakaŋ na meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Yoo, niŋ ate ka finti bankoo kaŋ ka moolu cetu, fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i maŋ dookuwo soto noo bankoo kaŋ, i ye finti ka taa ka dookuwo ɲini, ka baluu kendoo ɲini duniyaa fannaa doo la. Ŋa a miira niŋ a maŋ wo kuwo ɲiŋ support, i ye a address in a way moo si meŋ understand, a maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ kumakaŋo ti. Moo wo moo la wuluulaa i lafita ka a dahandi le, wuluulaa bee lafita daha la, wo le ye a tinna n baamaaɲolu, n faamaaɲolu, i ka i la feŋolu waafi. Ka a je ko, i ye n dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i be i koto, i ye i samba, ka i bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, bari i ye dookuu to soto la. Ŋayibu kuwolu be warariŋ bankoo kaŋ, ŋa a loŋ ɲaata domandiŋ, n be murudaalu kaŋ ne ŋa kacaa bankoo la, n kana ɲoo cetu, bari ŋa tooɲaa yitandi ɲoo la. Bari ite tara dookuwo la, i diŋo be dookuwo la. Nte baamaa diŋo be siiriŋ, a maŋ tara dookuu la. Feeroo meŋ a si a soto noo bari dookuu to soto la bankoo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ka m fintindi. A ye a la ninsoo waafi, a maŋ i baamaa la ninsoo waafi. A ye a la koridaa waafi, a maŋ ite faamaa la koridaa waafi. Woto ŋa a miira ka job opportunity create fondinkewolu ye bankoo kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko fondinkewolu fanaŋ na baluwo aniŋ i la baluu ɲaa be faliŋ na, wo le kummaata bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari niŋ maadaama wo maŋ ke, fo ka loo duniyaa moolu teema ka a yitandi i la ko fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i ka finti bankoo kaŋ, ka ŋayibe kumakaŋolu laa wo to, Hamat Bah, this is great disgrace. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na bo la ite daa kono. Ite as a minister, ŋa a loŋ, corruptionoo meŋ ye a loŋ ko a keta COVID-19 na waatoo la, i ye kodi jamaa, huge amount of money dii puru meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la jee. Wo moolu be complain na. A bee maŋ ke feŋ kamma, kodoo maŋ yeemaŋ feŋ kamma fo hadumoo, aniŋ Ala lombaliyaa, aniŋ daa moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ i miira ko yoomal kiyaama luŋo be loo la le. N be futa la yoomal kiyaama le. Wo daliiloo le ye a saabu ali ye moolu la bankoo la, moolu la kodoo domo mennu ye a loŋ ko wolu le be tourism board, i ye dookuwo ke jee, moo dantaŋ siita doroŋ ka wo kodoo ɲiŋ talaa ɲoo teema. Ate faŋo ye hayimaroo ke le, moolu mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la jee, biriŋ i la dookuwo ɲiŋ loota, wolu la baluwo be deseriŋ ne. Ka kodi jamaa baa kaniŋ central government bulu puru i ye wo dii ali la, ali ye wo moolu compensate. Bii mu kacaa luŋo ne ti, aduŋ bii m be finti la ka kacaa. Ali ka feeyaa senelaalu sondomoo la, ali ka feeyaa banku diŋolu sondomoo la. Président fanaŋ be wo diyaamoo la ko, niŋ i taata na World Market, tiya daa be 20,000 ne. Wo 20,000 biriŋ a be feeyaa la moolu sondomoo la, a maŋ a fo i ye dalasoo le mu, a maŋ a fo i ye doolaaroo le mu. Bari naata, mennu ye a loŋ ko expertolu mu, wolu naata feŋ bondi le meŋ ye a yitandi ko, tiya daa toonoo be 100,000. So, niŋ ite ka wo saŋ moolu ma jaŋ, 20,000 to 28,000, 38,000, woto i ka feeyaa moolu la le, i ka feeyaa moolu sondomoo la. Hani Arta misaaloo, Shia base le be jee. Or at least 40,000 moolu ka wo soto toonoo to. Wo le fisiyaata i ka a fo moolu ye 28,000, 38,000, tiyadaa diyaata le. Yoo, niŋ ite ye a fintindi i be meŋ soto la jee, niŋ i ye a juubee senelaa ye meŋ soto, i taa le siyaata a ti. So wo to n kana feeyaa ɲoo la bankoo kaŋ, n bee le ka ɲiŋ bankoo kaŋ, all the political parties. Ntolu le wuluuta jaŋ, ntolu le ka ɲoo la kulliyolu attend, ntolu le ka ɲoo la baadewo attend. Bari atolu politicianolu mennu ka naa, atolu le ka different dundi n dammaalu teema, ka faniyaa baa laandi moolu ye, ka jikoo warandi ali la kuwo to, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ kalamuta, wolu si tara bulu kosoo la ali ye. Bari wolu diŋolu be ŋayiboo kono, i be faa kaŋ ŋayiboo kono, lapitaanoolu be tiɲaariŋ. Hamat Bah, ɲiŋ mu ali ye ŋayiboolu ti, ɲiŋ mu ali ye malu bundaalu ti. Bari niŋ moo be ka malu, a ka kuu le ke meŋ diyaata a ye. Ali la malubaliyaa semboo warata bankoo kaŋ, ali la faŋ ŋayiboo warata bankoo kaŋ, ka pili moolu bankudiŋolu sondomoo la, ka feeyaa moolu sondomoo la, ka moolu la miiroo dete. Ɲiŋ kamba ko i seedee noo ɲaameŋ, ali ɲanta n fintindi la wo kono le. Bankoo la fansotoo niŋ saayiŋ teemoo, yiriwaa bundaa maŋ finti noo, moo si tintiŋ noo meŋ na. Fondinkewolu be toorariŋ bankoo kaŋ, fondinkewolu niŋ a maŋ ke potoo wuroo ti, i maŋ tara feŋ na. Aniŋ leberee siyaa jawolu, ɲiŋ mu ŋayiboolu ti bankoo faŋo ye. Skill center maŋ create, job opportunity ti jee, ka a fo ŋa ɲiŋ ne londi, puru fondinkewolu ye taa dookuwo le je, wo maŋ soto. Ali ye a miira ntolu si faa noo, n si baluu noo, ŋa wuluu bataa kono, ŋa meŋ bataa kono, ŋa naa faa bataa kono. Atolu ka ali diŋolu bondi jaŋ ka karaŋ kendoo dii i la. Ɲiŋ kamba ko wo le ye muru naŋ koteke, i ye na ntolu fanaŋ diŋolu mara. Atolu ye ntolu mara, wolu ye na n diŋolu mara. Ali ye a miira niŋ ko n be continuer la teŋ, n bi taa noo le baŋ, n ti taa noo. Wo to bankoo la yiriwaa niŋ a la ɲaatotaa, ali n bee ɲaatiliŋ wo la, ŋa ɲoo kanu. Hani opposition lem, moolu be saatewolu to jaŋ ne mennu ye a loŋ ko i be jaaya jaaya la, different political parties. Wolu le ka dete ɲoo la, i ka dookuwolu ke i la saatewolu kono, wolu le ka naa i kunkoo la, problème te i teema. Bari niŋ atolu le politique waatoo siita, ali si haasidiyaa niŋ konnanteyaa, ali si a duŋ moolu teema fo moolu ye jaakaari ko ntolu le wuluuta. So ŋa moo bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali niŋ ali baadiŋmaa lem Dawda Njie, Chair West campaign manager, and the same time, LRR regional youth secretary. Ala baraka. Thank you so much.